Үөһээ Бүлүү улууһун Хоро нэһилиэгэр Улуу Кыайыы 80 сылыгар анаан ыытыллар тэрээһиннэртэн биирдэстэрэ нэһилиэк уонна улуус бочуоттаах олохтооҕо, тыыл бэтэрээнэ, сэрии кыттыылааҕын огдообото Марина Елисеевна Филиппова дьиэтин ис тутулун тупсардылар. Ол курдук Марина Елисеевна дьиэтин благоустройстволыырга эрдэттэн сүбэлэһэн былааннаан аймахтарын кытары итилэнни ыыттыбыт. Ол курдук хоро олохтоохторун өйөбүллэринэн, депутаттарын өйөбүллэринэн, оскуола оҕолорун кытыннаран да туран ити үлэни барытын субботунньуктарынан оҥордубут диэххэ наада. Ол курдук ити бүгүҥҥү күн оҥоһуллубут үлэлэргэ пристрой утепляйдаан оҥорон киллэрдибит. Икки аҥаарда түөрт размердаах утепляйдаммыт пристрой. Ол иһигэр биир кубтаах емкость, уу ыһылтар бойлер, раковина, унитаз, септик, ону таһынан водовоз, спецтехника киирэригэр таххарыгар суол бэлэмнээтибит. Онтон оскуола оҕолорунан саһаан көһөрүү уонна оттон бөх-сах дьаһайыытын үлэлэрин ыыттыбыт. От ити оҥоһуллубут үлэлэрбит барыта ытык кырдьаҕаспыт Марина Алексеевна күннээҕи олоҕор дьаһаҕар чэпчээтин диэн буоллаадьы. Туонна уһун дьоллоох олоҕу баҕаран туран бу хоролохтоохторо барыта кыттыһан тураммыт итилэни ыыттыбыт. Ый аҥаарын иһигэр тэтимнээх үлэ баран барыта миэстэтин булла, сөрү сөпкө турда. Уолаттары иилээн-салайан илдьэ сырытта, тэҥҥэ үлэлэстэ нэһилиэк депутата Иван Захарович. Таһырдьа бу дырыспы уонна иһэ туох варианыгы туһунан барытын аайдыбыт аллара аттым буоллаҕына эмиэ полистирол иһин тэргээн барытын оҥордубут. Оннутун бу барытын бу оҥордубут бу туох хабаркала оҥорон биэрдилэр бу тугун иһин барытын киллэрдилэр. Аамай отон ыарахана бу туга бийэ бу хандыын түһэриит этэ. Бу бандыа бары хамнаабыт этэ. Оны иһин чэйин атааммыт түһэрэммит уолаттарыттан бары үбэлэһэн хайдах ханыахтаахпытын бары үбэлэһэн бараммыт түһэрэммит. Аамай туга бу этэ. Атан истиэнэтин иһин диэн түргэн буолуом. Икки нэдиэлэ курдугунан төлөлөөн бүтэрдибит. Хамит махтала үрдээх. Ылытырбыт конвектор. Бу турар биир конвектор, биир конвектор бу турар, онтон бу билигин арый туох кыраҕа турараллар. Онтон халлаан тымныйдаҕын аайы күүрдэн мэлдьэхтэрэ сылаас буолуо. Аныгылыы туохтаах оҥоһуу буолар балакаан материала. Ытык кырдьаҕаспыт 2027 сылга муус устар маҥнайгы күнүгэр 100 сааһын туолуохтаах. Кинини көрөн киһи 98 саастаах диэбэт. Чуор кулгаахтаах, ачыкыны кэппэккэ кинигэ хаһыат ааҕар. Дьиэтигэр соҕотох олорор. Биир тэлгэһэҕэ кэккэлэһэ турар дьиэҕэ кыыһа уонна күтүөтэ баар буоланнар киирэ тахса сылдьаллар. Кырдьы оруйуммут аата урукку орумукка диэн билигин ааттыыллар. Дьэ хайаан даҕаны бу аан дойдуну урут ааҕабын онтон кэнник элбэхтик уруттулар. Нарта улахан дьиэ олорбуттар, аҕам бэйэтэ дьиэ туттубута. Онтон бу дьиэ бу билигин олорор дьиэтэ туох 1985 сыллаахха Молдованнар үлэлии кэлэ сылдьарын маны тутан биэрбиттэрэ. Алта алта аҥаар да алта аҥаардаах. Онтон онтон аҕабын кытта 39 сыл бииргэ олорбуттара. Аҕам 2008 сыллаахха өлөөхтөөбүтэ. Онтон дьэ бу дьиэтин туох эрэ олох наһаа үчүгдүк саныыр. Кырдьаҕаһын быһыытынан биһи таһаара сатыыбыт биир-икки сыл биһиэхэ кыстаата уонна олох тэйбэт. Бэйэтэ олорорун сөбүлүүр, бэйэтэ хамнанарын сөбүлүүр, бэйэтэ туран олорон, бэйэтэ дьаһанарын сөбүлүүр. Кини адьаха үлэһит былыргыттан. Инньэ гынан дьэ билигин бэйэтэ күөстэнэр бу күһүн эмиэ биһиги хара күөспүтүн таһаара сатааппыт даҕаны балыыһаанна киирэн куоппут балыыһаттан таҕыстабыт барыам таккам диэбитэ уонна баран таххыбатаҕа. Отун ийэбин киирэ тахха көрө сылдьабыт уонна биһиэхэ наһаа көмөлөһөр ити Дора маабын куруук көрөр наһаа үчүгдүк дьиэтин кэлэн сууйар сотору быыһыыр биһиги быыспытыгар. Онно маамам дьэ мантан ынньатын 100 сааһыгар маннык үчүгэй туохха благоустройствоҕа киирэн олор дьоллонуоҕа уонна наһаа үөрдэ үөрдэ көттө онон биһи баһылыкпытыгар уонна тэрилтэбит дьээдьэлэригэр тутуспут дьоннорбутугар олох барҕа махталбытын тиэрдэбит. Бу хайын буоллаҕына оҕолор кэллэхтэринэ бэйэбит кырааскалыахпыт диэбиттэрэ. Мин кыргыттарбын, чүөчэлэрбин мунньаммын кырааскалаары бэлэмнээбиппит ону кыргы оҕолорум олох боппуттара. Икки улахан кыыһым, этон үс оҕолоохпун мин. Уолум Үөһээ Бүлүүгэ гааска үлэлиир, онтон икки кыыһым куоракка олороллор. Бары ыаллар, бары тустаах үөрэхтээхтэр, үрдүк үөрэхтээхтэр, бары оҕолордоохтор, үлэ дьоно. Олор сайын манна кэлэллэр, сиэннэр баа кэлэллэр, икки дьиэнэн түһүүлэнэннэр дьэ биһиги биһитини угуокка түһэрэллэр, олор дьэ кэлэмми улахаттар уонна. Онто хаамай кыраһиэммит булан хэттайдаах уонна улахаттар бары студеннар эҥиннэр улахан дьоннор. Ону хаба түһүөхпүт диэбиттэрэ, ону эн тыытыма биһиги эмиэ тииһиниэхпитин, үлэ тииһиниэхпитин баҕарабыт диэбиттэрэ. Оттон мама буллана киһи буолан баран биир хомуйардаах ол буллана хаамай сыратын үлэлээн киһи буолбут сирэ оҥхойо үчүгэйдик ахтыбатын диэн хомуйан туохтуур биир эрэ хомолтолоох ини атаак бу хорото барахсан бочуоттаах олохтоох үөһэ бүлүү бочуоттаах олохтооҕо социальнайдар эмиэ дьахайын көмөлөһөллөр чобуруопста көмө боҕо оттотугар олорор бабушка бииргэ төрөөбүттэр Биирнэйгэ баран үлэһит Хэриттэ кылааты үргүлдү үлэ Хуут үлэһитэ Убай бу уонна бу убай Бүлүүгэ ол бу мааххына хаҕыстаах мааххына бу ииппит кыыстара Марина Елисеевна сөҕүмэр өйдөөх, чөл олоҕу тутуһар, доруобуйата этэҥҥэ, урукку сыллары отой үчүгэйдик өйдүүр. Кыра сааһыттан фермаҕа үлэлээбитин санаан кэпсээтэ. 12-тин ааһан иһэр үлэ оо дьэ ыарахан да үлэ этэ. Алта дайарка үүтүн 9 сыл эрийбитим. Ол үөгэйин арыылаан, оҕуһунан тиэйэн онно туохха холхуос, сопхуос диэн да баар ыскылааччыт. Онно оҕолорун туттара. Ол үөгэйин кыынньаран туохтаан уучахха киллэрэн таһааран таскайда ыарахан үлэ. Онтон онтон доярка буолан оо дьэ айака 32 күн оччотооҕу тарбыйахтаах өйүн бастаан этэ Сэрии 14 ынах 14 тарбыйах аны атыыр оҕус ат оҕус дьэ эдэр кыыс көрдүн дэһэллэр оччотооҕу алта кытаанахтык оҕолуу диэн тоһоҕолуур үлэттэ илии уһуох буоллаҕа Дэбилийэн диэх уоламмыт ити дьонум көрүүтү олорор чайбын да иһиилэ өрүнэн иһэбин Эгэ таҥас кэлиэ ас кэлиэ Үһү тириитин имитэн муҥнана куобах тириитин туохтаан таҥнаһатыыллар буолла. Онтон кэлин бу Боруйаҥа ити уҥуоргу хайран нэһилиэк Ахталлаба Дьарааһын диэн баар этэ. Ол ону быһаастан туруорсан өссө ол бу оруйаны кини аһынан таҥаһын хааччыйбыта дэһэллэр. Ахталлаба Дьарааһындаах былыргы дьыалаһыт куолуһут оҕонньор быһаарсан. Киһи бөҕө хоргуйан өлбүттэрэ. Отуттан тахха киһи оҥхойунда аһыкайын өлбүттэн. Ол биир сиргэ чохсулуллар оҥхойго өтөх холуйаҕа оскуола баар этэ. Түөрт эрэ кылаастаах. Ону биир сыл Пиэрэлгэ киирдим. Пиэргэ хаҥа дьылга дылы Пиэрэ туйгун үөрэнээччи оччоҕо туйгун ыһыанан. Хаҥа дьыл кэнниттэн иккискэ таһаардылар. Туйгун үөрэнэ. Үс сыл үөрэнэн төрдүһү бүтэрбитим. Онтон ол төрдүс кэнниттэн дьэ аны ол дьэ үлэ. Ээ ол оҕонньорум хордоох туох Ньурба киһитэ Күндээтэ да үйэтигэр манна кэлэн лесхозка үлэлээн Биэс сыл сэриигэ сылдьыбыт. Аҥаар хараҕа суох кэлбит. Таас харах куоракка баран оҥотторбута. Дьэ били чайбын да нэһиилэ өрүнэр ити баанньам күтүөтүм күтүөт баанньам ол бэрэлин уубун хаарбын көлүөрэн таһааран. Оттон билиҥҥи билиҥҥи былаас буолан да дуу окон бэтигэр олоробун. Пенсиям арыы кыра диэммин туохтуубун. Бу уоххаччытын элбэх бар. Уонна били ыһыгана ыарахан. Сиэннэрбин диэн үөрэттэриэм этэ онто. Хаччы тиийбэт курдук. Хос-хос сиэннээҕэ эбиккин дии? Аты онтон таҕыста. Биир ииттибит уоллаах этибит. Былыргыта бэтэринээр Бөтүрүскэ диэн дьэ уордьаннаах мэтээллээх эрийэ сылдьыбыт фондаах тулаайах уол киһи уолун ииттииппит онтубут ыал буолан баран атыыһырга баран өлөөхтөөбүтэ ити били онно ыарахан ыарыыга туох ыарыы этэй билиҥҥи ыарыы Ковид ээ оннук эмээххин эмиэ өлбүт сурахтааҕым олор үс оҕолоохтор омугдахта кэлэ да сылдьыбаттар аат Билигин доруобуйаҥ хайдаҕый? Дьэ диэм хараама Оны сүрэҕим хамтыбыт тэбиэли. Кыдьан иһэр, хааһыран иһэр. Билиҥҥи көлүөнэ хастаҥас дэлэһэбэт, хасса хабыра уохтар. Үөрэҕи ылыахтан наада, үлэһит буолуохтан наада. Үөрэх билии диэн дьэ билиҥҥи үйэ буолла. Үчүгэйэ дии. Айыбын да. Таба сылдьан Тала сылдьан үөрэнэн дьоллоох олох дьэһэриир эрэ буолбатар Олохторун тухары күүстэрин-сэниэлэрин барытын ыарахан үлэҕэ, оҕолорун иитиигэ анаабыт ытыктыыр уонна убаастыыр дьоммут кырдьар саастарыгар сибилигин сүүрэ-хамсыы сылдьар көлүөнэ көмөлөһүөх тустаахпыт. Алдьархайдаах сэрии кэмин аһыытын билбит дьоммут ахсааннара да аччаата. Бочуоттаах сынньаланнарын кэмин төһө кыалларынан чэпчэтиэхтээхпит.